السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Tumemike Allah subhanahu wa ta'ala yemwe wachifundo chichukuru kwa masutosata nadaliso nitendere zivite kwa mtumikwako maliza Muhammad akubanja lake kumanso amene makusatira amene ni masahaba wina aliyesa amene akusatira chifuziso chimene chikufikira siku la kiyama. Balo wangu walemekezeka tabweranso kuti tukumbusane zina zimene Islamu tukutipuzisa zimene Mungu Allah akutipuzisa kumaso nditu kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwachukue kwa mbili kumaso mosa tinga ntari tirowe pa hadith imene ikupezeka mu Bukhari imene tulikwatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada kula kutokera kwa Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu kunena kuti thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman. Akuti zintu zitatu ngati muntu ali nazo zintu zitatu zimenezo amapeza kukoma kwa imani. Ndipo adanena kuti ayyakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Akuti chintu choyambirira muntu kapena kuti choyambirira kwa muntu akale kuti Allah ndi mtumiki wake ndokondedwa kwa iyeyo kuposa na china chilichonse chosakhala Mulungu ndi mtumiki wake. Ndipo chintu chachiwiri ndi chakuti ayyuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Muntu ngati akumukonda yani amukonde muntu nzake sakumukondera pa chifukwa china kupatulapo kuti akumukonda chifukwa chosangalatsa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndipo chintu chachitatu wa ayyakraha ayyauda fil kufri kama yakrahu ayyukdhafa fin nar. Iye anyasidwe ndi kubwereranso ku kafiri monga iyenso amanyasidwa kuti azaponyedwe kumoto. Wala kulemekezeka hadithi imene ikwambiri ikukamba zakuti munthu apeze kukoma kwa chikhulupiriro. Ndipo pachulidwa zinthu zitatu zimene zingampangitse munthu kumva kukoma kwa chikhulupiriro. Koma kwa lero lino chifukwa cha nthawi tilolere kuti tingolongosola chinthu choyambiriracho chimene tumika akunena kuti ayyakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Kuti ndithu akhale Mulungu ndi mtumiki wake kukhala wokondedwa kwa iye kuposa na china chilichonse. Muhadithi inanso ya Anas radhiyallahu ta'ala anhu mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam adachitiraponso ngoni kapena kuchitira ndemanga pa hadithi nayo. Ndipo adanena kuti la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Sanga kale wokulupirira mwa inu kupatulapo ine nditakhala wokondedwa kwa iye kuposa mwana wake, kuposa bambo wake kapena ndi makolo wake, komanso kuposa anthu onse pa dziko lapansi. Choncho lero tiye tione chikondi chomukonda mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pambuyo pomukonda Allah subhanahu wa ta'ala. Ino ndine tonse tikudziwa kuti timamukonda Mulungu zimenezi sizofusana iyayi. Ndiye ngati inu mumamukonda Mulungu ndiye zikubweranso kumukonda yemwe ali wokondedwa kwambiri kwa Mulunguyo kukhala chinthu chofunikira kwambiri. Ndipo chinthu chimene chimbale wanga ndi chimene tikufuna tikapirane pano. Ndiye tiye tione ndondomeko izi. Choyambirira kumukonda mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam tingamukonde bwanji. Tingamukonde mtumiki sallallahu alaihi wasallam kuzera mu mtima mwathu, komanso kuzera pakamwa pathu, komanso kuzera mu ntchito zathu kapena kuti thupi lathu. Timukonda mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu mtima pomutchulachula ndiponso pomulemekeza mu mtimamo ndi kumukonda kusogoza chikondi chathu pa iye kuposa na chikondi chathu pa zinthu zina zonse. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala adalakulanso nkhani yokhuzana ndi yomweyi makamaka pofotokoza mu sura Tawbah kuti kodi ndani kwa munthu amene akuoneka kuti ngati zinthu zimene mumapeza pa dziko lapansi monga chuma chimene mwasonkhanitsa kaya nyumba zanu kaya ndi azibale anu ngati akukondedwa kwambiri kwa inu kuposana ndi Mulungu ndi mtumiki wake komanso ndi jihadi, ndiye kuti muyembekezere chifukwa ndikusonyeza kuti chikondi chimenecho ndi chikondi chomwe chili chosadonesa phindu lina lilonse. Koma inuyo mwenda kusogoza kumkonda mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam
posanachira chilichonse. Chinthu chachiwiri ndi chakuti kumukonda Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam pochula palilibe pathu ndiye kuti tizimpemberera kufunira mafuna abwino aja komanso makamaka kumuchulachula ndi ulemerero, kumuchulachula zabwino zake zimene mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amachita, komanso osangochula dzina lake chabe kupatulapo kuti sotionjezere kuti nabiyullah, pomuchula kuti iye ndi mtumiki wa Mulungu kapenanso kuti ndi mthenga ochokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bale wanga chimodzimodzinso kumukonda mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpathupi lathu pa ziwalo zathu kumeneko ndiko kugwiritsa ntchito sunna ya mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiye tiye tione chibwezi chikwambiri kuti tikamati kumukonda mtumiki timukonda bwanji. Choyambirira twaatihi, tizimumvera, tizimusatira malamulo amene iye watiuza. Akanena kuti chitaniza kuti ino ndikumachita, kumene kuti kumukonda mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Komanso akatiletsa kuti siyani chakuti chimenecho ndikuchisiya. Chinthu chachiwiri ndi salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kumapereka mafuno abwino nthawi ndi nthawi kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kunena kuti Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Chinthu chimenechi ndi chinthu chofunikira kwambiri. Chinthu china al-nusra, ofunika kumthandiza mtumiki sallallahu alaihi wasallam, kumthandiza uku pokuti adamwalira timuthandiza bwanji. Kumthandiza uku ndiko kumthandiza pozusa sunna za mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiyenera ndithu kumachita malingana ndi mmene mtumiki adatiphunzitsira, komanso mmene iye mmene amaonekera tiyenera kumakhala choncho. Komanso kuonjezera pamenepo ndizakuti ad-difa'u anhu, tiyenera kumuteteza iye mtumiki sallallahu alaihi wasallam kwa adani amene amakhala akupereka kapena kuti akuchita zoyipa, kumuchitira zonyasa mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Ena mwa iwo aja amene amakonda kumtenga pakatuni kapena kupanga pakatuni ya mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam monyazisa wangakhalenso kuchita katuni ina iliyonse. Izi ndi zinthu zimene ife tiyeneranso ndithu kukhala ndi kumateteza mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Komanso mahabbatu ashabihi wa alihi, tiyenera kuwakonda osatira ake ya mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba ake, komanso akubanja kwake kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zinthu zimenezi ndi zimene tiyenera kuchita ndithu. Komanso tiphunzitsane sira ya mtumiki sallallahu alaihi wasallam, tiphunzitsane kuti kodi mtumiki amachita chiyani, amakhala bwanji, umoyo wake unali wotani. Zimenezi ndithu tiaphunzitse ana athu. Ndipo ine ndikuzeni asilamu anzanga kunena kuti ngati tikwaphunzitsa ana athu kuti mtumiki amawakonda, palibenso munthu wina pa tsiku la kiyama amene atazawapempherere kwa Allah kuti awachotse pa kiyama pabwalo ili kuti ayambe kuweruzidwa zintchito zawo kupatulapo mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zimene imachedwa shafaa. Tikaphunzitsa anawa komanso tikamaphunzitsana m'mabanja mwathu, ndiye kuti chikondi cha mtumiki sallallahu alaihi wasallam chizibwera mu mtima mwathu, chifukwa munthu kawirikawiri amakonda munthu amene amamuthandiza. Ndiye mtumiki sallallahu alaihi wasallam ndi amene atazatithandize pa tsiku la kiyama pomupempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti ntchito zathu ziweruzidwe mwachangu, komanso mpakana kuti khomo la kujanna likatsekulidwe kuti anthu ife tikaloweko. Ndi chifukwa chiyani tisamukonde mtumiki ameneyo, mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Walongo lemekezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtumiki adalankhula kwa sahaba wina, ophunzira wina adafika kukafunsa mtumiki kuti ndi chiyani chimene chingakandilowetse kujanna. Makamaka adabwera kuzamfunsa mtumiki. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam tsiku lina sahaba anabwera kuzamfunsa kuti kodi kiyama ibwera liti. Ndipo mtumiki adamufunsa kuti iwewe wayikonzekera bwanji kiyama? Ndipo munthu adanena kuti ndayikonzekera komosati muzochuluka kwambiri kubali ya swala kapenanso kuti siyamu kusala kudya, koma kutinso ndimamukonda Mulungu ndi mtumiki wake. Ndipo mtumiki sallallahu alaihi wasallam
ada nena kuti anta ma'a man ahbabta kuti iwe ukakhala pamodzi ndi amene wamukonda. Komanso mahadithi ina almar'u ma'a man ahabba kuti munthu wina aliyense akakhala ndi yemwe amamukonda pa tsiku la kiyama. Ndiye iwe ndine tikudziwa kuti mtumiki akalowa ku janna. Ngati iwenso ukufuna kuti tikakhale pamodzi ndi mtumiki, ndiye kuti timukonde mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.